I-roof, into ebangela uba amacala angawi kungenxa ye-foundation, ngoba ukuba i-foundation ayiqiniswanga, akukho ndlu noba amacala amile. Ayincedi into yoba, bazalwane, ngoba i-foundation ayibonakali kodwa amacala avelile. Amandla, bazalwane, kufuneka bekhona ekungabonakalini, ngoba yingxaki umzalwane ofuna ukuvela. Oh, hayibo. Hayibo. Yingxaki umzalwane osebenzisa izigalo for ukuvela, ngoba uzawucinezela abanye ukuze kuvelele. Kuthiwe xa kubhekwa phezulu kule nkonzo, kuqalwa kubhekwe ezantsi, bazalwane. Qha abantu abavuma ukusaka saka, mzalwane wethu, yehla, ngoba indawo yethu ephezulu isezantsi. Hayi wena. Lowo uziphakamisayo uzawuthotywa, kodwa lowo uzithobayo uyaphakanyiswa. Yinkonzo yokuthobeka lesingayo, and ukuba uyibambanga phaa kwi-foundation, uyasokola umshumayeli kuwe, ngoba amacala la aneempendulo zokuphikisa, ngoba bona yonke into eyenzekayo, i-foundation ayiboni into and ayibonwa ngabantu. Malibonke igama leNkosi. Bendizothi, bazalwane, lisentliziyweni yam mani, and bendingazange uzothetha, qha isukele kule nto yokuphaka, le nto yokuphaka. Malibonke igama leNkosi, ngoba abanye bayiphaka ingekavuthwa imbiza. Sizawushiyana ke ngokubheka phaa kulaa ndlu yangasese, ngoba izisu azikho right. Uzawuthe phakathi umjuda, ndibe ndimile apha ecaleni kwayo, ndisithi phuma, nam ndifuna ungena. Sisiphithiphithi, imbiza engavuthwanga ayiyazi uba mayithethe ntoni, nini, nabani. Kukho ihlobo labantu elingayazi uba kubhekiswa njani. Xa ndibhekisa kuNtlantla andizufana naxa ndibhekisa kumama uKoba, noba ndithetha inyani ngenye ixesha, ngoba sima ngento yoba ndi-right. Setsho i-right le nto ndiyithethayo, i-wrong ngenxa yendlela oyithethe ngayo, ngoba kufuneka ube nehlobo lokubekelela. Le nkonzo kukubhala, sikhonza ngokubhala, and ukubhadla ukubamba ngentobeko. Hayibo, asavela. Hayibo. Ezinye izinto funeka uzifunde naphaa kokwenu. Ayasokola abashumayeli xa beshumayela emntwini ongakhange ayibambe laa nkethenkethe yakowabo. Uzayigqwetha ivangeli kuba ufuna isute le ndlela yakho. Malibonke igama leNkosi, bazalwane. Bendinikhumbula mani, sentsho ndiyanithanda, bazalwane bethu. Andizuwabhekisa phambili uba ukhona ukuthi uzawuphinda usikelele isoseji. Ayazange zosika, bazalwane. Ndimi apha.